Laporan dari Jalan Sriwijaya. Video, Pak. Oke, sekitar 1, 2. Mohon atensi segera dari pihak pertamanan maupun BPBD. Ini sudah 3. Ya, di sana juga ada. Empat. Dari mana, Pak? Dari listrik PLN ya? Siap. Dari Bagas Bangpol, Pak. Lima, ada mobil 1 yang tertimpa. Pak, mohon izin dari Bagas Bangpol. Ini yang punya mobil gimana? Oh, baru datang nih, Pak. Yang punya mobil di mana? Iya. Siap, masih. Ini. Ya. Dari BPBD masih ada di Garangjasi juga. Ya, ini 2 mobil. Ini laporan dari Bagas Bangpol. 2 mobil, ini juga. Iya, masih dikonfirmasi BPBD yang di Mas Dian. Iya. Laporan dari Jalan Sriwijaya. Video, Pak. Oke, sekitar 1, 2. Mohon atensi segera dari pihak pertamanan maupun BPBD. Ini sudah 3. Ya, di sana juga ada. Empat. Dari mana, Pak? Dari listrik PLN ya? Siap. Dari Bagas Bangpol, Pak. Lima, ada mobil 1 yang tertimpa. Pak, mohon izin dari Bagas Bangpol. Ini yang punya mobil gimana? Oh, baru datang nih, Pak. Yang punya mobil di mana? Iya. Siap, masih. Ini. Ya. Dari BPBD masih ada di Garangjasi juga. Ya, ini 2 mobil. Ini laporan dari Bagas Bangpol. 2 mobil, ini juga. Iya, masih dikonfirmasi BPBD yang di Mas Dian. Iya. Laporan dari Jalan Sriwijaya. Video, Pak. Oke, sekitar 1, 2. Mohon atensi segera dari pihak pertamanan maupun BPBD. Ini sudah 3.
Ya, di sana juga ada. Empat. Dari mana, Pak? Dari listrik PLN ya? Siap. Dari Bagas Bangpol. Lima, ada mobil satu yang tertimpa. Pak, mohon izin dari Bagas Bangpol, ini yang punya mobil gimana? Baru datang nih Pak. Yang punya mobil di mana? Kurang tahu sih Pak. Iya. Siap masih. Ini. Ya. Dari BPBD masih ada di Garang Jati juga. Ya, ini dua mobil. Ini laporan dari Bagas Bangpol. Dua mobil, ini juga. Iya, masih dikonfirmasi BPBD yang di Mas Ilian. Iya. Laporan dari Jalan Sriwijaya. Video, Pak. Oke, saat sekitar 1, 2. Mohon atensi segera dari pihak pertamanan maupun BPBD. Ini sudah 3. Ya, di sana juga ada. Empat. Dari mana, Pak? Dari listrik PLN ya? Siap. Dari Bagas Bangpol. Lima, ada mobil satu yang tertimpa. Pak, mohon izin dari Bagas Bangpol, ini yang punya mobil gimana? Baru datang nih Pak. Yang punya mobil di mana? Kurang tahu sih Pak. Iya. Siap masih. Ini. Ya. Dari BPBD masih ada di Garang Jati juga. Ya, ini dua mobil. Ini laporan dari Bagas Bangpol. Dua mobil, ini juga. Iya, masih dikonfirmasi BPBD yang di Mas Ilian. Iya.